Sichus qan yachachiq kanki, auxiliar, yachay wasi umalliq, chaymanta personal administrativo nisqa kanki chayqa kaytan yachanayki. Imaraykus, imaraykupunis qan kay yachay wasimanta qarqusqa kawaq. Chaymi kunan qhawarisunchis kay Ley de la Reforma Magisterial nisqata. Artículo 49 pi kaynata niwanchis. Imaraykus, imaraykus yachachiqkunata, auxiliarkunata, umalliqkunata ima yachay wasimanta qarqumunkuma. Chaymanta imanaqtinmi qarquchikamullawaqtaq. Niwallanchistaq, sichus qan kay terrorismo nisqapi puripakuranki, sayapakuranki, chayta yanaparanki, hinaspa chaywan q'uñiwasimaykuranki, icha chaywan nirasunki qanmi chaymi chaypin puriranki nispa, chaypas qarquchikamuwaqmi yachay wasimanta. Chaynan wayqiy panay, chaymanta imanaqtinmi kay yachay wasimanta qarquchikuwaq. Ichaqa manan qarquchikullawaqchu, wiñaypaqmi mana llank'anaykipis kanmachu. Sichus qan nishu puñuysiki kanki hinaspa mana llank'anaykiman rinkichu 15 p'unchay qati qatilla, chaypis qarquchikamuwaqmi. Ya, yuyari chayta. Sichus killantinpi 5 p'unchay mana rillankitaqchu llank'anaykiman hinaspa mana ima qillqatapis umalliqniykiman entregankichu, imanaqtinsi mana risqaykita chayqa qarquchikamullawaqtaqmi. Riki, chaykunata qhawarisunchis. Chaymanta niwallanchistaq, sichus huk yachachiq machaq machaqllaña machaspa yachay wasita rinqa, chaypis qarquchikamunki. Riki, manan machasqa llank'aq riwaqchu. Chaykuna wayqi panaykuna kunan watakuna kay llapan yachachiqkunapaq, yachay wasipi llank'aqkunapaq imaymanata kay Perú suyunchispi kamachiykuna mast'arikamun. Chaymi llapanchis allinta yachaqkuna, auxiliarkuna, umalliqkuna ima chaypi allinta llank'amus.